Lõppeval nädalal peeti linnas mitmeid tänuüritusi. Rohkem kui 1000 Tallinna meedikud, eesliinitöötajad said nautida vabas õhus toimunud linnapea piduliku vastuvõttu. Auväärsed linnakodanikud, aga kes pälvisid sel aastal Tallinna teenetemärgi, olid peategelaseks Raekojas korraldatud pidulikul tseremoonial. Eesliinil töötanud Tallinna meditsiinitöötajad, kes on viimase pooleteise aasta jooksul harjunud nägema teineteist kaitseülikondades, said sel reedel panna selga pidulikud ülikonnad ja õhtukleidid ning nautida neile pühendatud vastuvõttu ja kontserti. Need meedikud, kes täna siin viibivad, nad olid just need inimesed, kes töötasid COVID-osakondades, kes töötasid brigaadides, kiirabibrigaadides ja ravisid iga päev COVID-patsiente. Kandes isikukaitsevahendeid higistades mõnikord nad täiesti tundsid, et nad ei jõua võib-olla isegi oma hügieeniliste vajaduseid näiteks tagada. Nii et see on meie karm reaalsus, mis oli meie reaalne elu selle aasta jooksul. Ma arvan, et just tänu nende tööle meil praegu läheb hästi. See on meie kohustus seda mäletada, mitte ainult peale pandeemiat, vaid iga päev. Linnapea tunnustas ja tänas rohkem kui 1000 vastuvõtule kutsutud Tallinna haiglates eesliinil töötanud meedikud ja Tallinna kiirabimeeskonna liiget. Ning muidugi ükski pidu ei möödu ilma muusikata. Meeleolu lõid kodumaised palavalt armastatud artistid. Et kui näed nii palju inimesi, kes vaatamata kõigele on nii rõõmsameelsed, suhtlevad oma vahel ja neil on naeratus ja silm särab, ikkagi see on see, mis annab meile lootuse, et meie tervishoid saab kõigega hakkama. See on üks selline super motivatsiooni laeng inimestele, kes peavad valmistuma ette kolmandaks laineks. Aga meedikud valmis, ma arvan. Vaktsineerimine käis, meedikud vaktsineeritud, isikukaitsevahendid olemas ja kõige suurem ja kõige olulisem osa sellest ongi inimeste motivatsioon. Emotsioonid on väga soojad, sest üle pikka aja saab esiteks inimestega kohtuda, tänada neid. Muidugi see kontserti elamus on ka väga oodatud sündmus, et ma näen, et ja kui on saanud juba esimest tagasisidet, et inimesed väga ootasid just üritust. Sel nädalal tänas linnapeaga Tallinna Raekojas 27 tublit ja auväärset inimest erinevatelt elualadelt, andes neile kõigil üle Tallinna teenete märgi. Ükskõik, kes me siin olime, me teeme oma igapäevatööd, me ei mõtle sellele, et oma teen seda selle nimel, et midagi saada või midagi. See oli lihtsalt väga-väga ootamatu. Loomulikult see on väga suur tunnustus ja innustab ka. See teenete märk minu jaoks on täna juba meeskonna märk. Ma tänan neid inimesi, kes olid Vene teatri ajal minu ümber, kes on praegu Vene kultuurikeskuses on minu ümber, kuna ma olen juhtivas positsioonis. On väga tähtis, et nad saavad minust aru, saavad aru sellest, mida ma tahan saavutada koos nendega. Tallinna kõrgeima tunnustuse vapimärgi sai selle aastal poliitik ja diplomaat Vaino Väljas. Teeneka kultuuritegelase preemia pälvisid helilooja Tõnu Naissoo ja näitleja Liidia Kolovaataja.